Ibu, karya Desa Wawi Imron. Kalau aku merantau, lalu datang musim kemarau, sumur-sumur kering, daunan pun gugur bersama ranting. Hanya mata air, air mata. Tahu. Sedap kopior susumu dan ronta kenakalanku. Di hati ada mayang siwalan, memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran hutangku padamu tak kuasa kubayar. Ibu adalah gua pertapaanku. Dan inilah yang meletakkan aku di sini. Saat bunga kembang menyemerbak bau sayang, ibu menunjuk ke langit, kemudian ke bumi. Aku mengangguk meskipun kurang mengerti. Bila kasihmu ibarat samudra, sempit lautan teduh tempatku mandi, mencuci lumut pada diri tempatku berlayar, menebar pukat dan melempar saut. Lokan-lokan, mutiara dan kembang laut, semua bagiku. Kalau aku ikut ujian, lalu ditanya tentang pahlawan, namamu ibu yang akan kusebut paling dahulu. Lantaran aku tahu engkau ibu dan aku anakmu. Bila aku berlayar lalu datang angin sakal, Tuhan yang ibu tunjukkan telah kukenal. Ibulah itu bidadari yang berselendang biang lala, sesekali datang padaku, menyuruhku menulis langit biru dengan sajaku. Lautan, karya W.S. Rendra. Daratan adalah rumah kita, dan lautan adalah kebebasan. Langit telah bersatu dengan samudra dalam jiwa dan dalam warna. Kesegenap arah berlaksa-laksa hasta, di atas tadi bawah membentang warna biru muda. Tanpa angin mentari terpancang bagai kancing dan tembaga. Tiga buah awan yang kecil dan jauh berlayar di langit dan di air bersama dua kapal layar bagai sepasang burung camar dari arah yang berbeda. Sedang lautan memandang saja, lautan memandang saja. Di hadapan wajah lautan nampak diriku yang pendusta. Di sini semua harus telanjang bagai ikan di lautan dan bagai burung di udara. Tak usah bersuara, janganlah
sia-sia.